Þá var komið að því að laga brauð úr þessum fína súr sem ég bjóð til á rúmum 10 dögum, 11 dögum. Það er komin einhverjir 14-15 daga núna cirka og ég er búinn að halda honum gangandi og hann er sem sagt þessi súr, hann eða hún eftir hver vill, en hann hjá mér því að hann er rúmjölsúr og ég er búinn að halda honum við með sem sagt bara. Ég set alltaf 200 af súr, 150 rúmjöl og 50 hveiti og 200 vatn. Þannig held ég honum gangandi. Nota bene, þessi súr, hann þolir ekki að fara inn í ísskáp. Ég pröfaði að setja hann í ísskáp, taka hann, kalda hann út og bæti í hann. En það er einhvern veginn ekki, hann þolir það ekki. Hann sprúsar ekki upp þegar maður gerir það. Þannig að þessi þarf að geymast við stofuhita og það þarf að halda honum við á hverjum degi og auðvitað losa sig við hluta á honum til þess að enda ekki með einhverja risa fötu af súr. En nóg það sem ég ætla að gera núna, maður er búinn að segja, hann heitir Rúfus, þessi. Rúfus, R-U-G-F-U-S, Rúfus. En það sem ég ætla að gera núna, það er að gera bara hefðbundið brauð úr þessum súr með Costco-hveiti eða Manitoba-hveitinu og það er í raun og veru bara vatn, hveiti, súr og salt. Ég ætla að gera 2 brauð, það eru 800 grömm af hveiti, 500 millilitrar af vatni, 300 grömm af súr, rétt rúmlega 320 grömm af súr og 20 grömm af salti. Ég set svona pínlítið ekstra salt í þetta brauð vegna þess að hjónunum finnst það persónulega betra að vera með svolítið vel að salti í brauðinu. En þetta fer bara allt í kærivéla pottinn eins og það leggur sig og svo fer það bara í gang með hnoðaranum. Þessi súr, hann er ekki eins og malli minn, hann flýtur ekki vel en hann flýtur samt svona nokkurn veginn. Hveiti og salt. Við leyfum þessu bara að hnoðast áfram á miðlum hraða eins og ég hef svo margoft sagt fyrir þá sem hafa horft á fleiri vídeó þessari YouTube-rás. En ef þú ert að koma hérna í fyrsta skipti þá bara vertu hjartanlega velkominn og ég hveiti til þess að smella á subscribe-takkan og þumalinn og allt það, en nóg það. Ég vil hafa þetta frekar í blautari kantinum vegna þess að ég ætla að láta það hefast eða ég ætla að láta það gerjast í langan tíma. Ég byrja á því að hnoða það svolítið vel og setja það í skál og síðan tegi og felli á klukkutíma fresti 3 sinnum. Þannig að það tekur 3 klukkutíma. Kem betur að þessu öll á eftir. Þá er degi búið að hnoðast í svona 4-5 mínútur cirka og ég hef það á svona, eins og ég sagði áðan, miðlungshraða og það má sjá hérna í myndavélinni að það losnar frá pottinum þó að það sé mjög stykki og blautt og þá er það hraðinn á vélinni sem heldur því frá því að límast við. Þannig að ef ég hægi á vélinni þá byrjar það að límast við botninn. Þannig að þetta er nú svona bara svona eitt af þessum lógísku atriðum sem ég man ekki hvort ég hef minnst á áður, en þið sjáið kannski að það límist við botni núna. Svo ef ég eik hraðann þá byrjar það að losna frá botninum og vélinn hnoðar það alveg niður í botn. En þetta er orðið fínt. Það er betur að setja takkanir í rétta átt þegar maður slekkur. Og eins og þið sjáið, þá er þetta frekar stykki deig í svona blautari kantinum eins og ég kalla það. Og ég er búinn að setja hérna olíu í skálina og set bara deigið hér í skálina og tegi það örlítið. Bara svona til þess að móta það og fá olíuna hérna ofan á það líka. Þetta bara ger ég svona í svona smá kúlu
smelli svo filmu yfir þetta eða plastpoka eða einhverju ekki á þessu stíði setja ég ekki viskustykki yfir það því að ég ætla ekki að deyja í þotni. Þannig að ég kem svo bara eftir klukkutíma þegar ég gerir fyrstu teygju og fellu. Sjáumst á. Þá komum við fyrstu fellu og teygju og þetta nú bara svona þetta hefðbundna sem við gerum en fyrir þá sem eru auðvitað óvanir og nýir hér þá vil ég benda þeim á að hér á þessari rás eru yfir 20 vídeó súrdeigsbakstur. Hvet ykkur öll til þess að smella á subscribe, það hjálpar mér til þess að komast í svokallar monetization hjá YouTube og eins að smella á þumalinn og alla þessar takkar sem eru þarna fyrir neðan þetta vídeó og svo náttúrulega lýsing yfirleitt uppskrift eða lýsing hérna í lýsingunni fyrir neðan. Nú það, teygja og fella. Við gerum þetta bara með því að teygja svona deigið og leggja það yfir sjálft sig. Teygjum á því og leggjum það yfir sjálft sig. Það ekki mikil styrkur í deiginu eins og það er núna, eins og maður segir. Þannig að það getur átt til að rifna en það allt í lagi svona í fyrstu teygju en við skulum hafa varan á okkur í annarri og þriðju teygju. Og jafnvel fjórðu, það fer svolítið eftir í hvernig deigið kemur út úr þessum teygjum. Stundum teygi ég á klukkutíma fresti, þrisvar stundum ger ég það 4 sinnum. Og þetta í raun og veru bara að fara kannski svona 2 til 3 hringi með skálina og fyrst teygja mikið og minnka svo teygjuna aðeins. En leggja alltaf yfir. Og látum þetta duga núna. Þetta var fyrsta teygja, svo tek ég að minnst okkurstu 2 viðbót, jafnvel 3, fyrir eftir í hvernig tilfinningin fyrir deiginu er. En ég ætla að koma hérna aftur í þriðju teygju. Sjáumst á. Ég tók það ákvörðun að teygja og fella 4 sinnum. Mér fannst ekki vera komið nógu mikið spenna í deigið eftir þriðju teygju og fellu. Og eins og ég sagði áðan þá þetta er svolítið tilfinning sem að kemur með æfingunni, æfingi skapar meistran. En deigið er núna sem sagt búið að standa eftir síðustu 4. felluna, teygju og fellu. Það er búið að standa í svona það bil 40 mínútur og ég ætla bara að taka það úr hérna skálinni og vikta það niður og setja það í hefkorfurnar eða korfurnar. Það í sjálfu sér, þetta dettur nú svona nokkurn veginn úr. Það mjög stykki þetta deig. Ég vil hafa það svoleiðis vegna þess að við það ef þú hefur deigið frekar blautt og nærð svona góðri spennu í það eins og ég er búinn að ná í þetta núna, þá færðu þessar skemmtilegu hólur í hérna skurðinn þegar þú sker það niður. Ég ætla að vikta þetta í 2 brauð. Þau eru svona cirka það bil 800 gram stykkið, rétt rúmlega kannski. Sjá, þetta er 780. Já, það eru 800 gram eins og ég sagði. Akkúrat 800 gram stykkið. Svona. Og þetta festist við allt sem það kemur við ef maður hefur ekki mjöl undir í. Ég nota hrísmjöl. Þið getur nota hveiti, það er alveg sama. Akkur nota ég hrísmjöl. Það er bara sérstaklega utan á brauðinu. Þá er það fallegra undir skurðinum. Það kemur einhvern veginn skemmtilegri áferð á brauðið þegar maður sker í það og skilur svona eftir skemmtilegt munstur, en það er kannski ekki aðalatriði hjá mörgum. Ég reynir svona að taka eins mikið loft úr því og ég get á þess kannski að
að rífa það eða eitthvað slíkt. Nota ekki mikið hrísmjöl. Svona. Geð þessu örskamma stund hérna á borðinu. Tek svo seinni mótunina. Kemur smá. Ég set svolítið vel að hrísmjöli í körfurnar til þess að það festist ekki við mikið. Læt svona slatta því í körfuna. Tek svo brauðið aftur og reyna að ná svolítið spennu í það. Og svo velti ég því vel upp úr hrísmjöli áður en það fer í körfuna. Þetta ekki alveg að gegna mér. Þá það komið í körfurnar. Nú bara set ég plast yfir þetta og leyfi þess að standa þangað til að það er tilbúið í ofninn. Klukkutími 1,5, 2. Ég er búinn að baka brauðin og þau líta gríðarlega vel út, mjög falleg. Ég hafði þau í körfunum í 2 tíma á borðinu, setti þau svo í 2 tíma inn í ísskáp. Það var eiginlega bara tilraun hjá mér. Og það kom bara mjög vel út. Ég tók reyndar ekki vídeó á því þegar ég setti þau á plötuna en það skiptir svo mikið máli. En þau voru svolítið að því að deigið var frekar blautt. Þá flöttust þau svolítið út á plötinu og ég hafði smá áhyggjur af því að ég hefði haft deigið aðeins og blautt. En að því að ég teygði þau og felldi 4 sinnum, þá náði ég spennu í þau sem var til þess að þau lyftust mjög vel upp í ofninn. Mjög falleg brauð og mér hlakka til að skera og smakka. Þetta var bara svona tilraun hjá mér að baka úr þessum súr sem ég bjó til á síðustu dögum, eða síðustu viku 10-11 dögum. Og það að virka alveg 100%.
Þetta var sem sagt heilkveitissúr sem að ég gerði eins og ef þið skoðið vídeóin sem að þessi 3 vídeó eða þessa 3 þætti súrdeigsgerðina þá byrjaði ég að gera súrinn úr heilkveiti, setti svo rú og smávegis af hveiti í hann og þetta útkoman úr því öllu saman. Þetta var svona stutt vídeó bara það að baka úr þessum súr. Ég vona að hafi haft gagn og gaman að þessu og hvet ykkur til þess að smella á hausinn á mér hérna til þess að gerast áskrifundur eða smella á takkan hérna fyrir neðan og subscribe eins og margt hefur komið fram í mínum vídeóum, þá hjálpar það mér gagnvart YouTube, ætla ekki að fara út í það núna en takk fyrir að horfa og hér eru 2 vídeó líka, gangi allt í haginn.